Psalm 17. Modlitwa Dawidowy. Wysłuchaj, Panie, słuszności, zważ na me wołanie. Przyjmij moje modły, zwargnie obłudnych. Niech przed Twoim obliczem zapadnie wyrok na mnie. Oczy Twoje widzą to, co prawe. Choćbyś badał me serce, nocą mnie nawiedzał, doświadczał ogniem, nie znajdziesz we mnie nieprawości. Moje usta nie zgrzeszyły ludzkim obyczajem. Według słów Twoich warg wystrzegałem się ścieżek gwałtownika. Moje kroki trzymały się mocno Twoich ścieżek, moje stopy się nie zachwiały. Wzywam Cię, bo Ty mnie wysłuchasz, o Boże. Nakłoń ku mnie Twojego ucha, usłysz moje słowo. Okaż miłosierdzie Twoje, zbawco tych, co się chronią przed wrogami pod Twoją prawicę. Strzeż mnie jak źrenicy oka, w cieniu Twych skrzydeł mnie ukryj, przed występnymi, co gwałt mi zadają, przed śmiertelnymi wrogami, co otaczają mnie zewsząd. Zamykają oni swe nieczułe serca, przemawiają butnie swoimi ustami. Okrążają mnie teraz ich kroki, natężają swe oczy, by mnie powalić na ziemię. Podobni do lwa dyszącego na zdobycz, do lwiątka, co siedzi w kryjówce. Powstań, o Panie, wystąp przeciw niemu i powal go. Swoim mieczem wyzwól moje życie od grzesznika, a Twoją ręką, Panie, od ludzi. Od ludzi, którym obecne życie przypada w udziale i których brzuch napełniasz Twymi dostatkami, których synowie jedzą dosyta, a resztę zostawiają swoim małym dzieciom. Ja zaś w sprawiedliwości ujrzę Twe oblicze, powstając ze snu, nasycę się Twoim widokiem.